9月にラオスの東アジアサミットで会談して以来、モディ首相と今年3度目となる首脳会談を行いました。日印信在を大きく飛躍させ、新たな次元の高みに引き上げる、大変素晴らしい会談となりました。インドは自由、民主主義、人権、この支援といった普遍的価値を共有し、13億の人口を有する世界最大の民主主義国であり、日本とインドが共に手を携え、インド太平洋地域や世界の平和と繁栄を主導していくことは死活的に重要です。India shares with us universal values of freedom, democracy, human rights, and rule of the law of India is the world's largest democracy with 1.3 billion population. It is vitally important for Japan and India to work hand in hand to lead Indo-Pacific and the world to peace and prosperity. 今般、モディ首相と自由で開かれたインド太平洋戦略とアクトイースト政策等を連携させ、地域の能力、構築支援、連結性の向上に共に取り組むことで一致をいたしました。I agree with Prime Minister Modi to link the free and open India and Pacific strategy with the Act East policy to together work for supporting the capacity building in the region and connectivity improvement. 日印でアジア、アフリカに成長と繁栄の大動脈を構築すべく、アジアや世界に働きかけていきます。さらに、日本の資金と日印の企業力を活用する新たなイニシアティブとして、平和構築、連結性強化のための日印パートナーシップを立ち上げました。Japan and India will work to approach Asia and the world to build Asia-Africa growth corridor. And furthermore, we have launched the Japan-India partnership for peace building and connectivity that is strengthening, taking advantage of the funding by Japan as well as the business capability of both Japan and India. ただいま日印原子力協定に調印できたことを大変喜ばしく思います。我が国は唯一の被爆国として、核兵器のない世界の実現に向けて、国際社会をリードしていく使命を負っています。この協定は、原子力の平和的利用について、インドが責任ある行動を取ることを確保する法的な枠組みであり、NPT を締結していないインドを国際的な不拡散体制に実質的に参加させることにつながります。I am delighted that we just have seen the signing of the agreement on peaceful uses of nuclear energy between Japan and India. Japan is the only country which has been bombed by the atomic bomb, so we have a mission to lead the international community in realizing the world without nuclear weapons. The agreement is a legal framework to ensure that India will act responsibly for the peaceful uses of the nuclear energy. It will also lead to have India participating substantially on non-proliferation international regime, even though India is not the participant or the party to the NPT. これは核兵器のない世界を目指し、不拡散を推進する我が国の立場に合致するものであります。This is exactly in line with Japan's position in promoting non-proliferation, aiming to create a world without nuclear weapons. インドは2008年9月に約束と行動と呼ばれる核実験モラトリアム等の政策を表明し、原子力の平和的利用を進める固い決意を明らかにしています。NPT の普遍化、CTBT の早期発効、
FMCT の早期交渉開始に向け、インドとの対話を引き続けていきます。India, in September 2008, made clear the firm resolve to advance peaceful use of nuclear, announcing its policy of promise and action, including nuclear test moratorium. I would like to continue to have the dialogue with India on the universalization of the NPT, early entry into force of CPTPP, and starting negotiations as early as possible for the FMCP to continue to advance this agenda. 日印新時代の象徴となる案件は、ムンバイとアーメダバードを結ぶ高速鉄道です。日本では1964年の新幹線の開業と時を同じくして高度経済成長の時代が始まりました。インドにおいても高速鉄道の実現が新たな経済成長の起爆剤となることを期待しています。A project symbolizing the new era of Japan-India relations is the high-speed rail connecting Mumbai and Ahmedabad for Japan itself, coinciding with the Shinkansen, the opening its service in 1964, the high economic growth era has started in this country. In India, I am hoping that the realization of high-speed rail will further detonate a new economic growth for India. 年内にはいよいよ高速鉄道の設計業務が具体的に始まります。2018年に工事を始め、2023年の開業を目指します。Designing work for the high-speed train will be started before the end of this year. Construction will begin in 2018, targeting for service to commence in 2023. 日本の新幹線技術をインドで拡大できれば、日印製造業の協力の幅はさらに広がります。本日、モディ首相とはそういった点を率直にお話しさせていただきました。今後さらに議論を深めていきたいと考えます。If we can apply the Shinkansen technology even wider in India, Japan-India manufacturing collaboration will be that much broader in scope. Today, I have frankly spoken to Prime Minister Modi on these things, and I hope to deepen our discussion going forward. モディ首相には明日、神戸を訪問していただきます。私も同行します。Prime Minister Modi will be visiting Kobe tomorrow. I will accompany him as well. 新幹線工場を視察し、世界一安全で先進的な技術をご覧いただきます。Prime Minister Modi can see with his own eyes going through a guided tour of Shinkansen factories, the safest and the most advanced technology in the world. 日本はインドの製造業基盤の底上げを図るため、官民が協力して日本式ものづくり学校を設立します。農村等の若者を対象に10年間で3万人の人材を育成します。The Japanese public and private sectors will cooperate to establish Japan-India Institute for Manufacturing to raise the level of the manufacturing base even more in India. The institutes will train 30,000 people in 10 years, targeting, amongst others, youth in the rural area. 人的交流分野でもモディ首相とともに相互の交流を大きく開花させたいと思います。日印観光新時代の実現に向け、今般、さらなる査証緩和やデリーにおける政府観光局の設置を行うこととしました。I want to work with Prime Minister Modi so that the people-to-people exchange between our countries will blossom to realize new era for Japan-India tourism. Visa regulations will be further relaxed, and the government tourism bureau will be opened in Delhi. 今後ともモディ首相と緊密に協力して、ただいま署名した日印共同声明を道しるべとして、インド太平洋地域や世界全体の平和と繁栄に大きく貢献する特別な戦略的グローバルパートナーシップを日印新時代のもとに力強く推進してまいります。私からは以上です。
Prime Minister Modi and I will continue to work closely with the just signed the joint statement to be the guiding the signpost to strongly promote the Japan-India era of new relations, the special strategic global partnership to contribute in a major way to the peace and prosperity of the Indo-Pacific and the whole world. それでは続きまして、モディ首相からお言葉をいただきます。Thank you very much. May I invite Prime Minister Modi. Your Excellency, Prime Minister Abe, friends, minasan, konbanwa. A Jain Buddhist saying in Japan it says, Ijicho Ichie, which means that our every meeting is unique and we must treasure every moment. 戦国記に一期一会という言葉があります。人と出会いというのは一つ一つが特別で、私たちは人との出会いを大切にしなければならないという教えです。 आपका माइक ठीक है, आवाज शायद कम है उसमें. Is it okay? I've visited Japan many times, and this is my second visit as Prime Minister. And every visit has been unique, special, executive, and deeply rewarding. 私は日本を何度も訪問しています。首相としては2度目の訪問となりました。日本への訪問は毎回としてもユニークで特別、教育的で非常に得るものが多くありました。 I have met Excellency Abe on many occasions in Japan, India, and around the world. I have also had the privilege of receiving several high-level Japanese political and business leaders in India in the last couple of years. 安倍首相閣下とはインドや日本、そして世界各地で何度もお会いしてきました。また近年では多くの日本政府高官やビジネスリーダーの皆様をインドにお迎えすることができ、大変光栄に思っております。 The frequency of our interaction demonstrates the drive, dynamism, and depth of our ties. 活発な交流は両国関係の勢い、ダイナミズム、風土の表れです。 It also reflects our continuing commitment to realize the full potential of our spatial, strategic, and global partnership. また特別戦略的グローバルパートナーシップの持つ可能性を最大限実現しようとする両国の決意をも反映しています。 Friends, in our conversation today, Prime Minister Abe and I took stock of the progress in our ties since the last summit. It is clear to both of us that our cooperation has progressed on multiple fronts. 本日の会談で私たちは最後の首脳会談以降、両国の関係がどのくらい進展したかを確認いたしました。両国関係は多くの側面において進展を上げたことは明白であります。 Deeper economic engagement, growth of trade, manufacturing and investment ties, focus on clean energy, partnership to secure our citizens, and cooperation on infrastructure and skill development are among our key priorities. 経済関係の深化、貿易の拡大、製造業と投資でのつながり、クリーンエネルギーへの注力、両国民の保護するパートナーシップ、インフラ開発協力、
Today's signing of the agreement for cooperation in peaceful use of nuclear energy marks a historic step in our engagement to build a clean energy partnership. 今日の署名された民生原子力協力協定は、両国間においてクリーンエネルギーパートナーシップを構築する上での取り組みに歴史的な一歩を刻む平和のため、平和的利用のためにためることであります。Our cooperation in this field will help us combat the challenge of climate change. I also acknowledge the special significance that such an agreement has for Japan. I thank Prime Minister Abe, the Japanese government, and the Parliament for the support to this agreement. 同分野における両国の協力は、気候変動問題における私たちの戦いを支援することでしょう。この度の協定の署名が日本にとって非常に重要であることを理解しております。協定署名に際し、ご支援をしていただき、安倍首相、そして日本政府、国会の皆様に大きく感謝していきたいと思います。Friends, India and its economy are pursuing many transformations. Our aim is to become a major center for manufacturing, investments, and for the 21st century knowledge industries. And in this journey, we see Japan as a natural partner. ご友人の皆様、インドのその経済は多くの変革を進めています。私たちはインドを製造業と投資、そして21世紀の指導主席型産業の中心地にすることを目標にしています。この目標を達成する上で、私たちは日本は必要不可欠な自然的なパートナーであるということを考えています。We believe there is vast scope to combine our relative advantage, whether of capital, technology, or human resources, to work for mutual benefit. In terms of specific projects, we remain focused on making strong progress on the Mumbai-Ahmedabad high-speed rail project. Our engagement and agreement on cooperation in the financial sector will help us in accessing greater resources for infrastructure development. 両国間には資金や技術、人的資源といった両国が互いに持つ強みを組み合わせ活用できる分野が数多く存在するということだと思います。私たちは両国間で進行中の協力プロジェクトの中でも、特にムンバイ・アンダーバードを結ぶ高速鉄道建築プロジェクトを協力的に推し進めています。金融部門における協力に対してのエンゲージメント同意は、インフラ開発事業に対する多くの支援へのアクセスを支援してくれます。Our agreement in regard to training and skills development has broken new ground and is an important component of our economic partnership. We are also shaping new partnerships in areas such as space science, marine and earth science, textiles, sports, agriculture, and postal banking. 研修スキル開発についての対話は新しい局面を開きました。そしてこれらの部門は両国の経済パートナーシップにおいて重要な要素です。私たちは宇宙科学、海洋、地球科学、繊維、スポーツ、農業、郵便バンクといった部門において新しいパートナーシップを構築しています。Friends, our strategic partnership is not only for the good and security
of our own societies. It also brings peace, stability, and balance to the region. It is alive and responsive to emerging opportunities and challenges in Asia Pacific. ご友人の皆様、日清戦略的パートナーシップは私たちの社会の利益や安全のためだけではなく、この地域に平和と安定、そしてバランスをもたらすものであります。そしてこれはアジア太平地域で該当する機会やチャレンジに対応できる生きた存在です。As countries with an inclusive outlook, we have agreed to cooperate closely to promote connectivity, infrastructure, and capacity building in the regions that occupy the interlinked waters of the Indo-Pacific. The successful Malabar naval exercise has underscored the convergence in our strategic interests in the broad expanse of the waters of the Indo-Pacific. インド太平洋という国際的な海洋を有する地域において、包括的な視点を持つ国として接続性、インフラ開発、能力開発の促進のために緊密に協力することに合意しました。成功に行われたマラバル海洋訓練は、莫大なインド太平洋で我々の戦略的関心が修練することを示しています。As democracies, we support openness, transparency, and the rule of law. We are also united in our resolve to combat the menace of terrorism, especially cross-border terrorism. 民主国家として私たちはオープンネス、透明性、法の支配を支持しています。また、テロリズムの脅威、特に国境を越えたテロリズム攻撃という戦いという決意に関しても同情しております。Friends, the relations between our two countries are based by deep cultural and people-to-people ties. During Prime Minister Abe's visit to India in December last year, I had committed to take steps to create basis for further expansion. And as a result, since March 2016, we have extended visa on arrival facility to all Japanese nationals. We have also gone a step further in extending a long-term 10-year visa facility to eligible Japanese business persons. 我々の二国関係は深い文化及び人的交流に恵まれています。昨年12月の安倍首相のインド訪問の際、私たちは二国関係のさらなる拡大の基礎を作る手続きをすることにコミットしました。その結果、2016年3月より、インドはすべての日本人に対し、ビザ・オン・アライブを提供することになりました。私たちはまた、既存の10年長期ビザをビジネス目的の日本人に対して提供するというさらなる手続きを取りました。Friends, India and Japan also consult and cooperate closely in regional and international fora. We will continue to work together for reforms of the United Nations and strive together for our rightful place in the UN Security Council. I wish to thank Prime Minister Abe for the support extended for India's membership of the Nuclear Suppliers Group. ご友人の皆様、インドと日本はまた地域及び国際的なフォーラムにおいて緊密な協議、協力を行っています。私たちは引き続き国連改革に共に取り組み、国連安全保障理事会、私は安倍首相にインドの核サプライヤーグループへの加入について支援いただいた
Excellency Abe, we both recognize that the future of our partnership is rich and robust. There is no limit to the scope and scale of what we can do together for ourselves and for the region. And a key reason for this is your strong and dynamic leadership. It is indeed a privilege to be your partner and friend. I wish to thank you for the most valuable outcomes of this summit and for your generous welcome and hospitality. Anatano, omotenashi, arigato, gozai mashita. Thank you. Thank you very much.